En em dommañ a ranker a-raok mont war al leurenn evel-just. Met ar vugale e oa deuet da Bondi dec'h o doa pleustret boe sunvezhioù gant o skolaerien goude int bet dibabet en o c'horn-bro. Ha setu int war leurenn vras palez ar c'hendalc'hioù. Un devezh bras oa dec'h neuze. N'eo ket bet re start da zeskiñ? Pa. Pa? Hire koulskoude? Pare. Kan all an dud arall. Evit hon zud hag an tud hon selaou. Kanañ dirak an dud hag du kor ivez hag evit ar an dud zo bourrus. Ar peur hag a oan dedennus en drama eo e ur fet son avait été juste, met sona avait ur riral, get ur riral déjà, get ur lasat, hag un drase zo un doare eskemm ha me gav ma bouez bras a fet kavet doujañs e doujañs un doare olek. Tudou yaouank ha kozhie. Lod oa deuet o-un da ziskouez frouezh o labour. Ewer plara fait son imadonje. Tud a bep seurt oad evit brasañ plijadur ar gilaouerien. Ar pezh a zo mat gant ar bobl hir an nerzh d'ar yaouankiz da zeskiñ traoù ha da zont da ganañ. Seul vuioc'h a zo yaouankiz, ben seul vuioc'h zo esperañs. Hon a bobl zo rankour hag estrivadeg, mes evit aime quand ar bobl zo un digarez de vout ensemble, ha kaout plijadur, sonañ ensemble, dañsal, ha bevañ ensemble, ben ar fin. Memes tra e priz kan ar bobl un taol brud evit ar re a-ronez, evel yaouankizoù ar strollad Drask da skouer. Une ressource sûr, bah, bon, on tu de, de monde, il fait jeter de, de, de son il me pliger get un reçu. Ha piv oar, marteze zo un deus sonerien vrasañ an amzer da zont en o zouez.